Regular show waseKasi. Omatyeba baphelelwa zitalente ne. Uphumile ke saspan sakhe unespan esithi. Molweni guys, molweni igama nguMatyebe and ndizoba into lento i-comedian yenu namhlanje. Andiyazi kwenzeka ntoni eSouth Africa, abantu bacema ndingumntaka Sikomota but ndi-green mos. Ingathini ke kanti utatamngungu Hulk? Niyandithola mos. Utata Hulk man, xa umna andinayo Mana uhlekisa utsho ngotyeba. Etsonga mtata angahlekisiyo ukuthi ntsonga mehla agose ngathi yile nto icebe ehloko ukuthi ndiza kubetha emamsulwenu Matyebe hayi mfethu. Hehe andiyalingwa ngokam. Matyebe ufuna nto wena bendingagxothanga izolo msono. Kodwa andadlala Matyebe. Siyenza lo. Yabona ke ukuba ubuyile Joe kuzofuneka ubize lecturer yakho Joe siyenza isoporo thina. Hayi bench andivumi ngegunya lam mna bengixothwe nguwe mosapha usethi kwethini bunyela phezulu wena nangoku inhliziyo yami isebuhlungu bra usithi inhloko yami igcwele ogunqu. Naba baninzi ndiyababona mosifonini emanibheni bra sifoni sonimutye lamnana majita ndiyaxoka sonimutye. Andinangxaki naloo nto mna bra ufane waspida ngalecturer yakho ndiba yi-7 noba bayi-7 bra. Andikhalelanga loo nto benza ndikayisa itshera yakho esibhedlele mani iyaphela intsangu. Yo hayi Matyebe suba personal. And utata akho wasiyeka grade 4 isikolo Ben wena ubhizi uzenza uthixo ukutshatshana nam. Hayi Ben unazo neempawu zekhensa wena inwele azikhuli kodwa ubhizi ujongene nam. Man fuck off man. Shuti kanqandele umntu vithi. Hayi Matyebe kathule bra ugqibeleni novasa. Yini thini nina utsho ngengcondo ingani ndiyagula.